Soy el corazón loco de locuras de amor y estamos ahora aquí para presenciar una nueva locura de amor para José Antonio de parte de Amparo. ¿Me acompañan para ver esta locura? Vamos. Espero que todos grabe esto, por favor, para que el día de mañana todos podamos darnos cuenta y ser partícipes de este amor. Usted, ya que es el rey del corazón de aquella loca enamorada, este mensaje dice: hola bebé, hoy quise demostrarte una vez más lo mucho que te amo y decirte que desde que te conocí supe que eras la persona ideal para mi vida, el complemento perfecto. Llegaste cuando menos lo esperaba y le agradezco al Señor por haberme puesto en mi camino. Sé que nos espera un buen futuro porque Dios está en mí. Quiero decirte con estas cortas palabras lo mucho que te amo y decirles a todos tus compañeros que están al lado de alguien maravilloso, que a pesar de las muchas dificultades que pasó, siempre fue fiel a Dios y siempre estuvo firme sirviendo a los demás. Hoy quiero agradecerles por estar ahí y compartir la felicidad de la persona más importante en mi vida. Te amo mucho y quiero tenerte a mi lado para siempre. ¡Oh, bravo! Quiero preguntarle ahora, ¿estamos celebrando algo más? ¿Cumpleaños? Solamente. Pero también el amor, porque el día de los enamorados es todos los días, el día de la madre todos los días, Navidad debe ser todos los días. El cumpleaños tal vez no todos los días, ¿no? Una vez al año. Sin embargo, el día de los enamorados. Ahora a todos los presentes, ¿qué les parece? Pues así, a cantar a todo pulmón. Sí, sí. Entonces vamos todos, afinamos la garganta. Y a la cuenta de uno. A la dos. Y a la tres. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Qué alegría. Happy birthday, José. Podría morir y esperarte en la vida. No tengas miedo a sentir, te amaría por mil años más. Amarte por mil años.